Helo, Athro MMC yma, a heddiw dwi'n ddangos i chi sut i lliwio celloedd tu fewn i'r rhaglen Microsoft Excel, sef y timeline. Nawr i ni nôl fan hyn. Nawr, dyma'r fideo cyflym a sut i lliwio mewn celloedd. Nawr, ar hyn o bryd mae popeth yn wyn ac mae angen i defnyddio lliw ar gyfer pwrpas penodol. I chi ddim yn jyst yn gallu defnyddio lliw am ddim pwrpas. Nawr, beth dwi'n neud fan hyn, fi uwcholeuo rhai celloedd lan a dwi'n mynd i'r bwtwm yma, chi'n gweld y pot paint a dewis y lliw addas. So, fi wedi gwneud y gwerthu yn coch a dwi'n nawr yn gwneud y costiau yn gwyrdd. Nawr, mae angen i feddwl, ydy hwnna'r y lliw gorau? Falle ddim. So, beth dwi'n gwneud nawr? Costiau, fel arfer, yn mynd yn lliwiau coch ac wedyn byddai'n newid yr gwerthu i lliw gwyrdd. Nawr, dwi wedi lliwio mewn y cyfanswm hefyd yn lliw oren. So mae 3 lliw gyda fi fan hyn nawr. Cofiwch tanysgrifio, hoffi a hefyd rhannu'r fideo. Cofiwch, sgiliau sy'n talu'r biliau a hwyl am nawr.